Ngaq-euq zir-eu lafkhoer nae muiqdui dui lafsawq-aq Yeqsur Kali mae laer lawr-iq. ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตฉันคือพระเยซู laer awq sher. ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตฉันคือพระเยซู Shar yaq ma ประธาน guiqlanq sharler-eu jeq dawqcar carler mae lawr. Ngaq-euq zir lafkhoer muiqdui dui lafsawq Yeqsur Kali pyeuf mae laer aer-eu dawq lafkhoer, nymr aqduimaf tiqpov nar yawqtur-awr nae Jarlif tiqtsanr gui lar ma haeq. จะประชุมยืนนะครับ เราจะอ่านพระธรรม พระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อ 10 lafkhoer lawr-iq tiqpov nar gui lar taef lawr-iq. ภาษาไทย hawr nae ภาษาอาข่า laer tiqpov lawr gui ma. ภาษาเกาหลี nar aqcawq mae aqyawf bi gui taef lawr-iq. พระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อ 10 มีไว้ว่า ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อลัก ฆ่า และทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ Ngaq nae aqkaq dawq nae gui caw de. Smrkhoeq tawrjoe-aq, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu gharduq oe-euq taef-a. Ngar-aq, nawmaf daef-eu saflar zani oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer nawmaf tiqbyan tiqlof zanya ni oe-euq ma. Aqda Miqyaer nawq-anr tanqshar ma, nawq-anr guiqlanq huiqma iqnan nawq-eu zaqkhav khanr jawr nae nawq-eu dawq ngaeq laer ghae ma. Nuir-awr narhaq deuq-awr nae maeq-eu khoertav nawr Yawsanr Miqyaer zmq naeqlaf. Ngamaf-anr ghanrcae smrkhoeq naef saqdaq lavcawv-eu jeq, ngamaf-euq Miqyaer dawq-anr khoeq dzaq-eu, ngamaf-anr ghanrcae tiqpawf-iq baoq maqya jani Naqzaqlaer puq Yeqsur tsawrmyanr nae taedzae naeqlaf. Narhaq-eu deuq maeq-eu deuq guiqlanq zani cawba naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr nae shar ma. Nuikaq nya taef lawr-iq. Guiqlanq huiqma lawr. Yeqsur Kali เป้าหมายการมาของพระเยซูก็คือช่วยคนบาปให้รอดจากบาป Heu nar ประการที่หนึ่ง lawr-iq. Teumirnae Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae laer mae. Teubaqda mirnae Yeqsur Kali พระเยซูเข้ามาในโลกก็คือช่วยคนบาปให้รอดจากบาป เสร็จแล้ว เมื่อเราช่วย พระเจ้า พระเยซูช่วยเราให้รอดจากบาปแล้ว ให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้า คือประการที่สอง Aqduimaf iqbax nae buq-ir-eu taf nar, Miqyaer-anr bi jaceuq laer oe-euq mae. Khoernar ประการที่สามก็คือ นำสันติสุขมาสู่มนุษย์โลก Mq khoertav jav-eu nuisar of-eu jeq mirtsaq khoertav bi oe-eu mae. Aqmeq mae laq? แต่ว่า แต่ว่า iqnan ya lafkhoer, Jarlif lafkhoer aernaeq-eu ขโมย maqngeur nar smrkhoeq aqjeq janr nae janr laer, aqjeq laer-eu Jarlif lafkhoer boftaq-eu smrkhoeq aqjeq janr nae janr laer, khoeq-eu nar aqjeq janr janr laer, saef-eu aqjeq par janr siq janr laer, lavcawv-eu. เห็นไหมครับ Mirtsaq-euq siq nar naeq saqdaq naeq uvlanr-eu lafkhoer jawr mirnae, พระเยซูเนี่ยแสวงหาคนช่วยให้รอดทุกวัน แต่มันแสวงหาคนที่จะอะไรนะ จะทำลาย จะทำลาย Teumirnae iqnan Miqyaer jan-eu zaq, Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq, nuisar of-eu jeq ถูกขโมย ขโมยสันติสุขไปนะ ลูกหลานของพระเจ้าทุกวันนี้นะ หลายหลายคนไม่มีความสุข เพราะอะไร Aqjeq mirnae มารขโมยความสุขไป Uqmya pov aqduimaf mirtsaq-anr tav yawdaef daef-eu lafkhoer ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ หรือปีหน้า ความกังวลกังวายก็ไม่สามารถจะออกไปจากใจชีวิตของเรา Ngeur mae laq? Ngeur mae laq? Ngeur-a laq maqngeur-a laq? Khanqlanr jeq jav mae laq? Miqyaer jav ma. Teubaqda mirnae smrkhoeq-aq khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer oe-euq baqda mirnae, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer pyav-ir shav-ir-eu siqyoeq Miqyaer-anr maqjan coer-eu lavcawv-eu jeq yawmyaq jeq, Miqyaer aqdui-anr iqbax tsiqshawr laf khawf nar iqbax naf mae laer yarkhaq dzaq mae yawqnan nar khoerjeq janr laef-a, heujeq janr laef-a. Khoerngae, ardov tiq ghaq, aqnyir tiq ghaq laer, tiqkawv lar yurlawq lof nar yaciv tiq mawr nyaef-awr nae nir ghaq. Yaciv tiq mawr nyaef-aer nae aqduimaf khoer ngae nir ghaq ma lawr-eq. Yaciv khanqlanr nyaef dmr nyaef dmr-aer aqdanr mawr danq-anr danq-aer bi yuf khav nir ghaq haw ma laq? Aqlaf tsaq gawr sher, aqlaf tsaq gawr sher. Aqkaq kaiq mae laq? Kaq kaq-ar kaiq nya laer yaciv mawr lafsaef. Yaciv her mawr lafsaef nya laer-aq, aqyawf ardov-anr mawr-eu, aqyawf ardov mawr nar, aqkar nmr civ aqma aqda-euq lar nar janaeq ma laer naeq. Nawr yaciv lafsaef-a laer maqbi janaeq mawf nar, aqyawf-euq yaqkhav yageuf-a laer naeq. Aernaeq jae ardov laer nawr khaer jaeq geuf ma laer, aqma aqda-anr janaeq gar guv mir-a. Khoertaf nar, aqyawf ardov maeqtsoeq laeqciq khawf khaer, yapyawr ya khawf khaer, kavbanr har ngeur-eu jeq aqyawf kiq-eu keuvlar khawf aqyawf aqnyir daer bi mr-a jir toq. Maqmr ni tiqnan dawq pyaer pyaer nar, yaciv khoermawr ngae mya lor aernaeq. Tiqnan par naeq dov-ir gar lawr-iq yaciv daqsaef laf mir lawr. Or, maqmr mae jir nar, tiqghaq par ngeur nar-awq. Aer gar maqngar ni par keuv nar, yaciv khoermawr ngae mya lor laer par aer dov mae jir lawr. naef saqdaq ghawqmya pov aqduimaf-anr nae, iqbax shawrlar Yeqsur Kali nae iqbax tsiqshawr-eu lafkhoer yawdaef daefnya lar-awq khawf, nawr mirnan nan pov khoerjeq mrlaeq-eu ngaer mya lor laer naef saqdaq teu aqdui aqduimaf lafkhoer fawr-awr nar mae. Aqdui iqbax maqbi shawrlar gharduq. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali mirtsaq khoertav ya iqbax tsiqshawr, Yeqsur janr nae iqbax tsiqshawr laf mae. Aerkhawf ni iqnan mirtsaq-euq siq-eu lafkhoer tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali iqbax tsiqshawr lar-euq mae. พระเยซูมาเพื่อจะช่วยให้เราให้รอด รอดจากบาป และให้มีสันติสุข แต่ว่าหลายคนไม่มีสันติสุข เพราะว่ามีความกังวลกังวายอยู่ myav jeq jav, lavtsoeq lar yawmyav jeq jav, บางคนก็ยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้ วันอาทิตย์ก็ยังไม่ว่างครับ โอ้โห งานเยอะ ความสุขไม่มี Khanqlanr jeq taef yawmyav jeq jav baqda mirnae, teu baqda mirnae ghawqmya pov naef saqdaq jir ni aqduimaf-anr bae, aqduimaf-euq ความสุข teu smrkhoeq khoeqdzaq lar nga. Miqyaer nae yajawr-eu arnan, Miqyaer nae taqhuiq taqmanr arnan lafkhoer khawf yawmuiq paq-aer maqtaq huiq maqtaq manr nya paq-aer naef saqdaq teu aqduimaf-anr bae smrkhoeq khoeq lof-aer aqdui-anr khoeqdzaq. Teumirnae ความกังวลกังวายวันนี้ ไม่เพียงแต่เราไม่มีความสุข แต่มันยังขโมยความสุขของพรุ่งนี้ไปด้วย Iqnan khanqlanr-eu jeq ghawqmya jeq teu, iqnan aqduimaf garkawv maqlav pir nya uqtaf, iqnan laqkhaq caer-eu jeq-anr jir ni smrkhoeq khoeq lof-aer khoeqdzae lar nga. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf hawlar kar-euq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle ngae, khanqlanr-eu jeq jav jav-aer nuisar maqya tsawrhaq tiq ghaq-eu daefzir-eu lafkhoer iqnan aqdui dzawgeuf lar ma. Garkawv heu lafkhoer nga aernar, มาระโก บทที่ 5 ข้อ 25 ถึง 34 lafkhoer laer ghofdaef taq nga de. Yaqmiq aqbur tiq ghaq 12 khof byanni siq dawqdov-aer nar-euq garkawv tiq ghaq mae laer ghofdaef taq. Iqnan ngar sanqbof maqgui ma-aer-awq ja nae nawmaf hawcaw de. ในนี้บอกว่า ผู้หญิงคนเนี้ยมีปัญหาเรื่องโลหิตตกทรมานมา 12 ปีแล้ว พระคัมภีร์พูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้น iqnan heuzir-euq lafkhoer jir ni ความเจ็บป่วย โรคระบาด ghawqmya jeq baqda mirnae ทำให้เราไม่มีความสุข Yeqsur Kali-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer nya. ถึงแม้เราประทานสันติสุขให้แก่ท่านแล้วก็ดี ท่านทั้งหลาย ท่านที่อยู่ที่นี่ อยู่ในข้างนอก อยู่ทั่วโลก ไม่มีสันติสุข Dzeurlar ngae khof-eu lafkhoer laf-ir bi aqjeq paq ngar pyeuflar, COVID-19 ngar mae laf. โรคภัยไข้เจ็บ mirtsaq khoertav heu uvlanr luf-eu baqda mirnae tsawrhaqzaq nuisar maqya nya. Tiqkawv lof-aer durni, dzeurlar ngae 2,000 ปีที่แล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งโลหิตตก อันนี้มีปัญหา รักษาไม่หาย ข้อหนึ่งบอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคโลหิตตกมา 12 ปีแล้ว เธอเป็นทุกข์ลำบากมากกับหมอหลายคน แต่สูญสิ้นทรัพย์ที่เธอมี แต่โรคนั้นก็ยังไม่บรรเทา กลับทำให้กำเริบหนักยิ่งขึ้น Teu lafkhoer laer mae. Yaqmiq aqbur siq dovdov-aer nar-eu aqbur teughaq nga laer nar, aqyawf pyur kharjav-eu dawqtawvluf lavsav jir-euq khawfni, maqtaqler-eu uqtaf, ngaeq-aer lavsav nar, ngaeq-aer par narkhav lar nga. Iqnan aqduimaf yawbae tiqpov khawvlar sher lawr. Siq dovdov-aer yaqmiq aqbur siq dov nargawr nar-eu teu, ปัญหา yawmyav jeq jav. Saqdawq mawr yawdawq-aer ya jav nga. Iqnan heuzir-euq beu, tiqghaq nav โรคโลหิตตก teu nar-euq khawfni, khoerngae baqzir-aer nar tiqyawr sar baq aqjeq mirnae nymr nar, Pampers, Pampers jav beu lawr. Pampers teu jav nga. Khoernar, แผ่นผ้าอนามัย myav jeq-awq jav nga. Tawrghawq nyiq par khof-eu maeqhu paw nar sharnoeq sher. Aqgeu deuq irkeuv ghawq, siqyoer yoer can, siqyoer yoer can. Arnae daqga lar paq-aer nga. Aqsurghaq-eu aqbur maqsiq, aqsurghaq-eu aqma maqsiq, aqsurghaq-eu miqzaq maqsiq, siqdov dov can, daqga lar paq-aer nga laq. Tiqpov nav โรงพยาบาล ir ngae, tiqghaq nav jawrsar maqdov ghaq nar, mawq-awr jawrgar le ngae, nuirgawq nuirpar nuirpar can khoer, tiqghaq nuir nar tiqghaq ya nuir jir mir-aer, tiqghaq nav nuir-eu gar yawqha par jav-ir maqnuir nanr ya taq nar lawr-iq. Nargawr aqjeq pir can maqsiq yawqha nav nargawr nar-eu shaq mir-aer. Tawrlawr khawfni, รังเกียจ laer maqngeur nga taef-aer arjawf jawf lar nga. Tiqghaq nuir gar tiq-aer. Nawr sharnoeq sher, yaqmiq aqbur teu tiqghaq siqdov dov-aer nar-eu 12 khof narkhawf laf-euq nawr sharnoeq sher. Tiqnan taef, nyiqnan taef, tiqghaq nav แค่รอบเดือนไม่กี่วันก็หงุดหงิดละ Ghawqmya ghaq ghawqmya nan maqkeuv ler khawf, nyiq nan smq nan ghaq nan khof nan maqsiq. Yaqmiq aqbur aryaer mawr-eu beu เป็นเรื่องธรรมดา nga taef heu nar, maqngeur nga nargawr pyeuf-eu baqda mirnae maqtaq-aer ni 12 khof narkhawf laf. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer yaqmiq aqbur siqdov-eu tsawrhaq nar, ผู้ที่เป็นมลทิน tsawrhaq yawjawf maqshawr-eu laer sawr baqda mirnae, aqcawq nae dawqpae maqya jawr taf. Aqyawf tiq ghaq taef-aer yawzaq zaq-aer uqduq-anr saqpar ghae kaq taq-awr nae, yawzaq zaq laer yajawr nga. Uqduq tanqnymr-anr maqya davler nga. Aqcawq jawr-eu dawqpae maqya ir nga. Teu-eu baqda mirnae, aqyawf yawdaef daef-eu zawr-aer shaq nga. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaq-eu tsawrcawv cawv ir-euq laer shawr nga lawr. Aqduimaf khoerngae lawrjeq tawq laer jawr-a dm-a. Khoermirnae, siqdov-eu tsawrhaq uqduq tanqnymr-anr maqya davler-a. Dawqpae maqya le-a. Mqmanr kaq gar gar dzer aqcawq nae maqjawr ni yawghawq ghawq laer yajawr aqcawq mawr gar jir maqir dov shaq ni nar-euq nargawr pyeuf. Smrlor ghae baqda mirnae aqyawf-euq tiqzir yawdaef daef-eu teu arnavni shaq nga. Sanqkawq lafkhoer aqcawq nae maqjawr taf nya nga. Siqdov-eu baqda mirnae, heuzir lafkhoer nmr uqshoe aer dzaeq-euq siqdov dov nar lawr khawf paer geuf geuf-eu khawf daef nya nga siq khoerngae-aq maqjav. Maqjav-eu baqda mirnae hawsher nawr, iqnan aqduimaf aqyawf shaqzanq nar gawr heulof-aer ciqtaeq-eu baqda mirnae aqyawf jir khar ghae nya-eu lavsav nga. Lavsav lavsav lavsav-awr nae aqyawf pyur kharjav jeq nga. ที่นี่บอกว่า หาหมอหลายคนและสูญสิ้นทรัพย์ที่เธอมี แต่โรคนั้นก็ไม่บรรเทา jeq. Aqyawf pyur kharjav-eu dawqtawvluf lavsav jir-euq khawf maqtaqler-a. Maqtaqler nar, aqjox janrnaeq, nymr povjawr-aq, Yeqsur oe maeq jer laer yagaq. Yeqsur oe maeq jer laer yagaq-euq baqda mirnae, aqyawf nuima lafkhoer Yeqsur-euq dawqkawq yagaq taq-euq jav khawf, Yeqsur-aq naef ur-eu tsawrhaq khawf taedov mae. Myavnuiv myavbaeq-awq bi danlar, kuirkuv-awq bi cawqlar mae. Teu baqda mirnae, aqyawf nuima lafkhoer Yawsanr Miqyaer bi dovler-eu nar, ngar Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr taef ya toeqciv-euq khawf taqler ma laer aqyawf nuima lafkhoer nuijan dawr-eu nga. Nar teu-euq baqda mirnae, aqdir aqmar nar teu ngae yaq-anr bawli bof-anr bae haw-ir taf nar, Yeqsur teu Yaqirnur laer kur-eu ghaq-euq aqbur shirkhav taq-euq gar lavdaef naeq ler laer le-awr canluf gar, Yeqsur-euq maeqnan aqcir cu ni aqcawq maqbi mawr peuq ni aqjeq mirnae aqjeq maqbi mawr peuq nga nar uqshoe aer ma. Siqdov dov nar-eu tsawrhaq dawqpae maqbi lar nar arjawf jawf-eu tsawrcawv cawv-ir laer sawr baqda mirnae tiqghaq-ir ma. Aqcawq-anr tanqciv-ir deuq guir-awq yadov nga le. Tsawrcawv cawv-ir taq mir-aer, haeq teu-anr shaqluf baqda mirnae aqcawq tiqghaq maqbi mawr peuq ni paerkhanq zuq-eu kar nae Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv ler. Toeqciv ler ngae tiqjawr-aq, aqjox pyeuflar. Taqler maeq lor. Taqler maeq lor. Taqler. Yeqsur nar ghof ghof hawlar mae. Ngaq-euq paerkhanq-anr toeqciv-eu aqsurghaq, ngaq-euq mawrdo lafkhoer nae pawf dov-ir nya laer nae, yaqlanr deuq aernar, tsawrhaq myav myav-aer caw nae kar nawq-anr tanqciv aqsurghaq jawr nga Yeqsur laer naeq mae. Ngeur mae laq? Myav ghaq tanqciv tanqciv-ir caw-eu tawrkhawf maqngeur nya. Nuijan anr-eu lafkhoer ngaq-anr tiqghaq toeqciv nya. Guvguv-aer Yeqsur haw ngae tiqjawr-aq, siqlar nga. Guvguv-aer haw haw-aer khoergar deuq-anr bae jawrluf-eu. Aqjeq mirnae guv nga, nawmaf sharnoeq. Yaqmiq aqbur teughaq aqjeq mirnae guv nga. Uqshoe aer dzeur ma. Maqshawr-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqya toeqciv-a ngeur mae laq? Toeqciv-eu nar yawbawq yurlar-eu paq laer guv nga. Siqdov mir-aer maqshawr-eu mirnae, guiqlanq tiq lar gaq laer guv paq. Khoertaf, aqyawf-anr jir taqler mir-aer laer siqler aqjeq taf laer cirle mir-aer, arpoeq sawr lawnmr-aq, bicaev coer ma laq? 12 khof lavsav-eu, ngeubaf dawqtawv lavsav jir-euq, armyav-ir ngeubaf jir-euq maqsiq. Aerkhawf, nuijan-anr lafkhoer Yeqsur-anr toeqciv nya laer-aq, taqler-euq baqda mirnae, guvluf nga. Ngeubaf sawrlar gar khawf guv-euq paq, nawmaf lawnmr-aq guv ma laq? Ngar lawnmr-aq ngar khawf guv mir-a. Toeqciv laer taqler-aq, armyav sawrlar-eu maqsiq maqja tsaq beu siq-aer lawq. Ngaq-anr nargawr bi taq-aer nar armyav bif-eu laer ja tsaq maqlor. Aqmyav aqmyav mawf-awr jawr kini jawrgar ir nar, taq-aer taq-aer taq taq-aer nyiq yar smq yar bif beu lawq. Ngeur mae laq? Mawf-awr geuf daq yawlaeq mqbaw jeq tsawv ni, taq-aer taqler-aq ngeubaf ya shaw beu lawq. Ngeur mae laq? เห็นไหมครับ 12 ปี ฉีดไปรับไปดื่มไปยาไม่รู้เท่าไหร่ Maqtaqler nga. Ngeubaf lavsav jir nga. Nyiq paq nuijan lar nae Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv nar taqler. Taqler-awr guv guv jawrluf ngae tiqjawr, Yeqsur aernaeq nga. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaqbur-or, nawq-euq jan-eu nuima-anr bi taqler-euq mae. Nuima sar laeni khof-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu tiqjawr-iq maqpar narpov lar. Aqmeq. Lafkhoer taef-aer nae Miqyaer jaceuq ma. Yaqmiq aqbur ghaq guvluf. Aerkhawf Yeqsur aqjeq aernaeq laer, Ngaqbur-or, เป็นคำน้ำเสียงที่อบอุ่นไหม Lmrboq ni ghae dawq mir-a laq? หญิงเอ๋ย ลูกหญิงเอ๋ย ขณะที่มีความกลัวอยู่อย่างเนี้ย มีเสียงอย่างนี้ออกมา ทำให้หัวใจเราชื่นใจไหมครับ ชื่นใจ Teumirnae uqshoe aer-eu ma, เป้าหมายของพระเยซูการเสด็จเข้ามาในโลกนี้ก็คือเพื่อช่วยคนให้รอด ไม่ได้มาด่า Daeqle oe maqngeur nga. Aerkhawf aqbur ghaq beu aqjeq laer noeq maqsiq, aqyawf jir noeq guvluf nga. เพราะว่าหนึ่ง uqshoe aer jeq-aq, aqyawf maqshawr-eu tsawrhaq mirnae, aqcawq-anr maqtoeqciv nya-eu baqda mirnae toeqciv-awr taqler mir-aer guv-eu baq. Aerkhawf ni iqnan, Yeqsur aqyawf-euq zir-euq lafkhoer narghof ghof haw hawmawr nga tiqjawr, Ngaqbur-or, aqjeq-aer naeq laer, aer-awq sher tiqkawv laer sher, ngaqbur-or, nawq-euq jan-eu nuima nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sarlaevni ghof-ir-awq. Nawq-euq nargawr teu tiqjawr-iq maqpar narkhof lar. Nawr khoerghaq lawr nawr-aq laqkhaq arnavni caer deuq, caer duidui paq lawr. Teumirnae aqyawf-anr nargawr lavtaq naeq-euq baqda taef-aer maqngeur-eu, nuima sarlaevni ghaq dawq. Iqnan aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan aqdui dzawgeuf jeq aqjeq nga-aer naqba tiq, เงินทองไม่ได้แก้ไขปัญหาทุกอย่างในโลกนี้ได้ ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะ ประการที่หนึ่ง เราจะมาเรียนรู้ว่าเงินไม่ได้แก้ปัญหาทุกอย่างในโลกนี้ Ngaq-euq saqlaq lof-aer mae. Pyur nae แก้ไข nya jeq-aq ไม่ใช่เรื่องยาก อะไรที่ใช้เงินแก้ไขได้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เรื่องยากที่สุดก็คือไม่สามารถจะใช้เงินแก้ไขได้ อย่างเช่นโรคร้ายนี่ Ngar mya laq? วันนี้ทุกวันนี้มีโรคร้ายรบกวนอยู่ไหม Iqnan mirtsaq-eu siq lafkhoer, nargawr aqduimaf-euq lafkhoer pyur nae jir nae maq lavtaq nya-eu jav mae laq? Jav mae laq? Hmqmya jeq nargawr jav-eu ที่ร้ายแรงที่สุด ที่พบบ่อยที่สุดในวันนี้ โรคมะเร็ง Ngar mae laq? Taiq-awr mirkhanq-anr jawr-eu mirnae nan gar oe-euq piano yawkhav toeq nya aqbur khoerghaq-euq khaqdzerzaq, aqyawf uqduq tanqnymr lafkhoer jawr nae yawqnan navluf piano toeq toeq-aer Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq dzeurlar-euq nyiq khof maeq-eu paw, aqyawf khaqdzerzaq-anr มะเร็ง nar ler nga-aer nya laer-aq, piano toeq-eu ghaq jir maqur laf noer jir maqdaef-aer pyeuf nya jeq aqyawf. Shirbyov jir taq-awr nae คนที่เป็นมะเร็งก็คือถูกพิพากษาให้ตายอยู่แล้ว ไม่มีทางรักษา แต่ aqyawf nae aqjox-aer nga nar, ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ชีวิตอยู่ในพระเจ้า กำลังเราอยู่ในพระเจ้า Aqyawf nuijan tawr-eu baqda mirnae, nyiq khof byanni Miqyaer-anr guiqlanq shar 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 nya laer-aq, iqnan aqyawf khaqdzerzaq มะเร็ง nar-eu taqler mae laer sarkir kamq le mae. Lafkhoer taef-aer Miqyaer jaceuq, Miqyaer jaceuq. Dzeurlar ngae nyiq par khof Yeqsur Kali aqjox mr-eu ma-iq, iqnan jir Yeqsur Kali teu mrluf mae. Ngeur nga laq? Ghawqmya ghaq yamawr ma. Maq lavtaq nya laer shir nga laer darnoeq. Iqnan jan mur shuir, shaqcanq marle pyeuf-eu, shir-eu aryamq darcaev taq-aer bidaef mae. Aerkhawf iqnan-aq, shaqcanq par-awr nae oeqsiq bala dawqdae gha le ma laer taq-eu. Aqmeq. Lavtaq-aer kae nae lafkhoer taef-aer Miqyaer jaceuq. ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้ Aqmeq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Iqnan sher aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq lar sher. Aqgeu jeq lof-aer shaqzanq lafkhoer Yeqsur Kali nawq-anr sheuqdov lar nae bidaef-a. Iqnan aqdui ciqmuiq paq-aer ghae jeq-aq, yaqmir aqbur 12 khof byanni narkhawf laf-awr pyurshuir gar jav dawqtawv lavsav jir-euq, aqgeu ghaq-anr noeqkeuv nya laer nyir shawq ngar lar ghae tiqjawr, ngaq nyir pyawr bae noeqkeuv nya. Ngaq nyir pyawr jawr mae laq? Jawr ma nyir pyawr. Yeqsur jan-anr ngae ngeur baq-aer myavpir jan-anr laer nawr. Aqgar jir-aq. Yaqmir aqbur heughaq-euq shaqzanq keuvle gar noeqkeuv nya laer-aq, ngaq aqnyir pyawr bae noeqkeuv nya ngaq nyir shawq. Aqyawf aqjox laer aer nga-aer taf nar, pyur tiq baf har jav-eu shaqzanq mr jaev jir maqjae. Nar nar nar-awr nae, aqpiq beur, aqkuir deuv caev-awr nae, aqkuir maqtsof le ya. Tawrkhawf ni Yeqsur aqyawf-anr cawba kakhof jeq ya nae shir-awr nae duqpanq naeq-ir mae. Iqnan irshaq shaqdzaeq-ir mae aqnyir pyawr. Daeqdzaq jeq-aer nya laq? Miqyaer guiqlanq taqngae de. Aqcawq navmaqtser nawr Miqyaer guiqlanq noeqkeuv. Tiqjeq maqghae nya-aer pyeuf-ir taq-awr nae, tiqjeq noeqtmq khar maqjav-aer, tiqjeq maqjav-aer pyeuf-ir taq-eu nga heughaq lof-aer aqyawf jir daefluf gar nar shir-euq lawr dur mae. Noeqtmq jeq maqjav. Shaq-eu zanq-eu nar-eu gawr ciqtaeq-eu baqda mirnae, tiqghaq-iq maqcawba nya. Yeqsur Kali taef cawba nya. Aqmeq mae laq? Shaqzanq nar gawr ciqtaeq-eu, aqsurghaq-anr par noeqkeuv nya laer nar, ngaq aqbur dovsawq-anr par noeqkeuv. Ngaq-anr noeqkeuv mir-a. Iqnan aqgeu yaq daefluf mae. Aerkhawf Miqyaer-anr jan siq maqjan siq, ผมไม่รู้. Aerkhawf ngar khar mrnya jeq ngar mr duidui naeq ma. Khoerngae ba, aqyawf aqli taer ghaq-anr jawr-a. Lawr-iq, aerkhawf โรงพยาบาล-anr irkeuv-ar nar, CT scan janr ngae, aqyuif aqnyir tiq ghaq yashaev lar lawq nga jeq mirnae nar, yamur-aq khoer cawv-anr lef nar, siqsiq cavli li-aer caw-ir nae aqgeu deuq-anr pav naq-ar jav nar, khoergar naqler taq jeq. เพราะว่า น้ำยาสีเนี่ยมาจากเดิมไม่ได้ เพราะว่ามันจะไปอยู่ที่มีปัญหา Teumirnae X-ray CT scan jawr ngae, siq-ir khoer aqgeu deuq bae naqler taq nga laer gharduq scan-awr nae, ทุกจุดที่ไหนมีปัญหา nar khoer gar siqlar nga lawr-iq. Nar, aqyawf khoer gardeuq-anr mae, ปัญหา jav khoer aqjeq jeq mqsiq. Aerkhawf ni ปัญหา tiq ghaq maqsaev รับรอง nar, อาจจะ 1,000 คน หรืออาจจะหลายคน คนที่แพ้อาจจะเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเซ็นรับรองว่าถ้าเขาเสียชีวิตนี่ไม่เอาเรื่องกับหมอนะ ผมมีคนมีความเชื่อนะ ผมก็เซ็น Maqsiq shir lawnmr-aq, argeu ngaq-anr bae tawq nyiq mr lar lawq baq yawqha da-anr bae, sarkir kaq-anr tsoev nae bishir nga laer. Arbav-awq maqjawr beu, arpir-awq maqjawr beu, argeu jir maqjawr beu lawr-iq. Ngar sheuqghaq-ir ngar tiq ghaq jawr daef, nuijan lafkhoer nae saeq. Aerkhawf ni, aqbawr sanq maqshir-aq, daef. เพราะว่าไปผ่าตัด แต่ว่ามีปัญหา lafkhoer bae paef dov-awr nae daef. หลายๆ ครั้ง iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq taqngaer. ผมไม่ใช่พูดเพื่อจะทวงบุญคุณ แต่ผมจะพูดเพื่อให้ระลึกถึงพระคุณของพระเจ้า Nawmaf-anr bae guiqlanq jirjov caw-eu ngar ja maqngeur. Lawr-iq, uqmya pov ngar aernaeq ma. Ngar uqduq tanqnymr jawr nae Miqyaer gar mr-anr yaq nar, kharshaq maqshaq shaq ngae gar mr mirnae, Kalizaq deuq nae lafsawq bifnaeq-eu, khoerjaeq toev naeq-eu, heujaeq toev naeq-eu, ngar maqya haw-a aernaeq ma. Aqjeq mirnae-aq, Kalizaq armur gawr-eu tsawrhaq mir-aer, heugar deuq-anr gawr uqduq tanqnymr cawv pyeuf-eu baelar nar, saqlaq tiq ghaq par jawrlar yawshuif par bae-ir gawr lor lor laer, ngaq-euq zir-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae Miqyaer gar mr-ir laer tser-euq mirnae daefzir damq-anr nae mr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, Kalizaq khoerjeq maqbif heujeq maqbif nga laer ไม่ได้ไปคุยเรื่องนั้น หน้าที่ก็คือประกาศเรื่องพระเยซู Nymr khawf ni aqcawq maeq-aer bae aernaeq ma, เราจะไปสร้างคริสตจักรแถวแม่จัน ช่วยอธิษฐานเผื่อหน่อย lawr-iq, ที่ดินตรงนั้นเราก็อธิษฐานเผื่อหน่อย พวกเราอธิษฐานเผื่อหน่อยพี่น้อง lawr-iq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ประกาศเรื่องความรอดของพระเยซู Iqnan mirtsaq khoertav-euq lafkhoer เหมือนกับผู้หญิงคนเนี้ย ตกอยู่ในความบาป ตกอยู่ในโรคร้าย ไม่มีที่พึ่ง เยอะแยะมากมาย แต่หลายๆ คนก็หมกมุ่นอยู่กับคริสตจักรของตัวเอง ไม่มีออกไป Irdov maqjawr. หลายๆ คนก็หมกมุ่นอยู่กับงานของตัวเอง แต่ไม่เป็นไร ท่านไม่ไป ผมไป ท่านก็ช่วยสนับสนุนหน่อย ถวายเงินให้หน่อย ดีไหม อาเมนไหม อาเมน ท่านไปไม่ได้ แต่ผมไปได้ อาเมนไหม อาเมน ท่านไม่ว่าง แต่ผมว่าง อาเมนไหม อาเมน ประธานช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ ผมนักบุกเบิกนะครับ ผมไม่ได้ขอเงินเดือนกับใครนะฮะ Nawmaf-anr เงินเดือน maqsar แต่ผมก็ไปนะครับ เพราะพระเจ้าให้ผมไป ไปประกาศเรื่องพระเยซู พม่าก็ไป ลาวก็ไป aqgar ir ma. Nawmaf nae ผมเป็นคนไป ท่านเป็นคนอยู่ครับ ท่านอยู่ทำไม อยู่เพื่อทำงาน อยู่เพื่อทำธุรกิจหาเงิน เพื่อสนับสนุนภารกิจ อาเมนไหม อาเมน Nawmaf, nawmaf maqtaq, jawr nae nawmaf pyur pov deuq mae. Mirnan ba ja jawr ma, pyur pov deuq jir ธุรกิจ jawr deuq jir ya jawr mae, ภารกิจ mrnya ni gharduq ngeur mae laq? Laer jir-awq, iqnan aqduimaf aqcawq Pawrluv lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv jir ardanq bae ngae aqyawf saeqghawv buq buq-aer, saeqghawv anq anq-aer พึ่งตัวเอง รับใช้พระเจ้าเหมือนกัน Aerkhawf tawvlaf-anr aqyawf nae Kalizaq armur bae-euq khoer, khoergar bae gar bae lar nar, Kalizaq bmya gar aqyawf-anr bae ถวายสิบลด ถวายสนับสนุนให้เขาไปประกาศเรื่องพระเยซูหลายๆ ที่ Aqcawq Pawrluv-anr bae สนับสนุน naeq mae. Heulof durni iqnan ngar jirni ghaqkhaer Pawrluv nae mr-eu jeq gar mrluf-eu baqda mirnae, Miqyaer dawqkawq maeq-aer ma. Iqnan aqduimaf heugar deuq-anr bae 25 khof khawvlar luf mae. Lawr-iq, heukhof lafkhoer teumirnae 25 khof พระคุณของพระเจ้า aqduimaf lavluir ni gharduq, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv gharduq aqdui mrma laer cawluf ma. Teumirnae iqnan siqdov dov-anr nar aqbur heughaq taef maqngeur-eu, maercav lof-anr jawr-eu hmqmya ghaq, lawr-iq, siq maqdov lawq-awr khawf, naef nae bi uvlanr nar nae shaq-eu, nyiqpaq ga-eu, Yeqsur Kali maqnga tiqghaq maqkaer kaq-aer nya. Ngeur mae laf, ngeur mae lawq, dawqpyaer maqpyaer nya. Yeqsur maqngeur nar tiqghaq maqkaer kaq-aer nya. Naef-aer garkawv-aq, nyiqpaq ga-eu dov-ir jir mae. Aqpir zaq yawqpov navluf jawrsar mqdov mqdov-aer arbav arbui khawf-aer jeq mirtsaq-anr bae-euq, paeryor khawf khawf-aer teugar povpov gar mae. Shirle shirle. Aerkhawf, iqnan keuvni maqshir ni yadaef-eu Miqyaer guiqlanq ngar lawq, biza lawq-iq. Baqba civ yawkhawf tiqjeq maqngar lawq. Yawsar deuq nar, teu baqda mirnae iqnan aqduimaf hawsher nawr yaqmiq aqbur heughaq pyur jav nar ghaq ma laer noeq mae. Iqnan aqduimaf ghawqmya ghaq aqyawf jir pyur jav haw aqma tiq ghaq ngar. Aerkhawf iqnan aqduimaf shaqzanq nargawr keuvle ngae, pyur nae maqkaer kaq-aer nya nga jeq daq. Hawsher nawr pyur dawqtawv kharjav-eu lavsav jir-euq maqtaq ler uqtaf nargawr khoer ngaeq-aer par khavlar nga jeq. Khoernar aqdui janr nga. Naqpav nyiq, ถ้าแสวงหาพระเจ้าด้วยความเชื่อ พระเจ้าจะแก้ไขปัญหาของคุณได้ ไม่ต้องใช้เงินสักบาท อาเมน Pyur maqjav, ไม่เป็นไร มีความเชื่อไหม มี ผู้ว่าที่มีความเชื่อแล้วก็ไปแตะต้อง แล้วก็ได้รับการรักษา หาย เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็คือถวายชีวิตของตัวเองรับใช้พระเจ้า เมื่อกี้ผมได้ uqshoe gar haw-aer ma ghaqkhaer sanqbof lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, heugar deuq bae aernaeq taq nar, มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งอะ นะ ตั้งแต่เช้ามืดของวันอาทิตย์ พวกผู้หญิงก็นำเครื่องหอมที่ไปจัดเตรียมไว้มาที่อุโมงค์ แสดงว่าเวลาพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนเนี่ย ผู้หญิงเหล่านี้รู้สึกเศร้าใจมาก ว่า shircar yawr ma ghae nga. Teumirnae yawshawr jeq khoer yur-awr nae lmqbymr maeq khaer-ir-aer tsawrmyanr ngeur ngae-awr, Yeqsur-or, noeqmawr duidui mya. Guiqlanq sharshar loq, shawshawq nar-ir. Nargawr taqler-euq baqda mirnae Yeqsur Kali guiqlanq-anr noeqmawr-eu. Aqyuif aqnyir deuq-awr, iqnan aqduimaf nargawr maqtaqler-euq hawq meuq-ar, taqler lawr hawq meuq-ar, khoernav maqtser huiqdzaeq dzaeq jeq aqjeq nga nar, iqbax-euq lafkhoer nae siqbuir lanma-anr yashaq-ir caeq, Yeqsur Kali-eu siq nae aqduimaf-anr zeur khof naeq-eu baqda mirnae, aqduimaf jir yawqnan narluf aqduimaf Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq bar ghae mae. Aqmeq ma laq? Ngeur laq maqngeur laq? Ngeur mae laq? Teulof noeqpoeq ma laq? Aqnyir deuq, pyur maqjir-a, maerdawr taer ngeur. Nuijan lafkhoer aerkhawf, iqnan aqduimaf pyur aqjeq mirnae zmq nga nar, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu Miqyaer-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq ya ja gaq-ir-eu baqda mirnae pyur deuq heu zmq luf. Iqnan aqduimaf nuijan anr-eu baqda mirnae garkawv heu pyeufle nya mae. Teu baqda mirnae yawmyaq pov ngar uqduq maeqjar kaq-eu lafkhoer lar-awr nae ngaq nae gar mr danqbae-eu pawq nga anrlaer-awq ngeur nga. Ngaq-euq zir lafkhoer nae Miqyaer gar mr baebae lar nae, heugar deuq-aer bae Kalizaq bipyeuf lar nae iqnan keuvni uqduq tanqnymr jar nae jawrluf-eu, nawmaf-anr daefnyir khanqlanr mq ngeur nya. Nan irkanr jawr khawf nawmaf-anr noeqkeuv mir-a. Aqjox jawr mqsiq laer, aqlaf aqjox ghae mqsiq laer, aqpiq yaq jir ni aer mae-awq sher. Or, ardov saqlaq maqmawr ghawqmyanr keuvlar mir-a laer, ngaq-anr jir ni nawmaf-anr lar maqlar ghawqmyanr keuv-ar nar tawr noeqmawr mir-a. Aqjox ghae mqsiq laer, uqduq tanqnymr aqjox ghae-ir jir mqsiq mir-a laer guiqlanq sharshar jawr paq laer, daefkawv wancav lawr-aer saqlaq aqbir ca yawq-eu gar jawr nae sheuqghae luf. Teumirnae Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae yawqjawr navluf gaqluf-awr nae, iqnan aqdui-anr nuisar bi-a laer mae. Teu baqda mirnae, Yeqsur aqduimaf-anr bae oe-awr nae iqbax lafkhoer kakhof dov taer maqngeur, nargawr khawf lavsav dov naeq-anr pyurshuir nae maqkaer kaq-aer nya-eu jeq, aqdui Yeqsur aqyawf baoq huiq-eu jeq nae aqdui-anr kaer kaq-aer naeq baqda mirnae, Yeqsur aqjox-aer nga, Aqbur-or, nawr jan-eu baqdanae nawq-anr bi taqler-euq mae. Nuima sar laeni of-ir-awq laer dawq heu aqduimaf-anr bae bifnaeq dawq. Iqnan heugar jawr-eu yawqghaq navluf nawr dzeurlar ngae, aqjeq-eu shaqzanq, aqjeq-eu nargawr, aqgeujeq-eu naef guq gar yadaq lawr khawf, iqnan Yeqsur Kali-euq dawq heu nawmaf-anr bae bifnaeq mawf mir-a. Nuima sar laeni of-ir-awq. Aqmeq ma laq? Nuima maqsar nya taqghae de. Pyurshuir pov-eu baqda mirnae, mrjeq janr-eu baqda mirnae, gar maqdan-eu mirnae, ghaqnaq naq-eu maqdan ni taqghae. Aqduimaf hawsher, pyur-euq baqdanae yawjeq navluf kaer kaq-aer nya maqngeur. Tiqnan aqduimaf-euq lafkhoer pyur nae maqkaer kaq-aer nya jeq jav lar nga. Yaqtser, siqbuir lanma-anr ya ir arnan keuvlar ngae, lafnuq nuq nya mae laq? Uqtav ghaqkhaer-eu tiq ngaq tiqpov bi laer shaer shuir tiqkhof bi naeq nya. Geuq nya mae laq? Bae mae, bae mae, bae mae. เอามาทำไมนี่ ทองนี่ อะไร Teugar jir jav ganq-a yawshuir aqjeq-anr bi lar laer, gar ganq-a laer, พื้นนครสวรรค์นี่เต็มไปด้วยทอง Teu baqda mirnae, ในวันที่จะต้องพิพากษาให้เป็นนรกเนี่ย ใครใช้เงินใช้ทองซื้อคืนไม่ได้ Jarlif lafkhoer baqda mae, หากแม้ท่านจะได้สิ่งของทั้งโลก แต่ท่านจะต้องเสียชีวิตไป ท่านจะได้ประโยชน์อะไร Nawr mirtsaq-anr tav har jav-eu myawqganq za jir-eu khawf nawq-eu zir ya smr nar aqjeq gardanr tsoeq-a jeq. Teu baqda mirnae yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeq-awr ghawrmawr khawf maeqtsoeq navmaqtser poeq-eu mae. Teumirnae aqduimaf daefzir muiq-eu Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-eu jeq-aq, poeqdzaeq mae. Arlawq, pyur yawlaeq nga laer ngar aer maqngeur. Arlawq, nawr Miqyaer-anr jeqhu lavtsaq lavdzoer-awq laer aer mawf. Teu baqda mirnae iqnan arsaq saqlaq gar aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Arlawq, heulof-aer naeq mawf mir-a. เวลานี้ arlawq, aqduimaf haw ngae tiqjawr, shaqzanq nargawr nae yawmyav ghaq bi lor pov-awr nae nuisar maqya ni jawrluf-eu paq. Aqdui lafkhoer jawrluf ma lor. Shaqzanq nargawr ciqtaeq-eu baqda mirnae nuima maqsar nya-eu. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawr jan-eu baqda nae nawq-anr taqler nae nuima sar laeni of-ir-awq. Iqnan heu lafkhoer aqduimaf nargawr tiqjawr-iq maqnar ni maqtaqler ni khawf, Miqyaer-euq lafkhoer nuima yawsar sar jawr nya lar taef laer naeq mae. Tiqkawv lof durni aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf shaq-eu zanq-eu ghawqmya ghaq mirtsaq heu khoertav jir ni nargawr ghawqmya deuq naeq-aer caeluf mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nargawr nae cae nar ghaq dui dui-eu tiqjeq maqjav nya. Ngeur mya laq? Ngeur mya lawq. Shaqzanq nargawr keuvle taf nar, เรามาทะเลาะกลับมาเถียงกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก กินก็ไม่ได้ นอนก็ไม่ได้ บางเวลา ngaq-anr jir ni ghawqmya pov shaqzanq nargawr khoerngae ba, maercav loq-anr jawr baebae-ar ngae arlawr, kirmur naqbaer yoer-eu, naqbaer yoer, Jarlif gui laer shaq khawf ni, naqbaer yoer, narmaer baqciq barciq taeq nar byanlar nae baqkhaq mae baqkar yoerdov-eu, miq-anr miq-anr nuima paer paer, Miqyaer nae cae ma. nawq-euq zaqkhav geuf taq-euq nawq-euq gar mr-eu tsawrhaq-anr bae shaqzanq nargawr heumyav myav-aer binya nya laer, nuipaer pyaer dawqcaer caer nar, Jarlif gui-eu jeq nan. Ghaqkhaer Pawrluv jir baoq yawmyav jav nga laer nargawr ciqtaeq-eu tiq ghaq. Smq pov bini aqyawf-euq Miqyaer-euq guiqlanq sharnae ngaq-euq nargawr darcae lawrcawv nmr yurdzae naeqlaf laer shar ngae, ngaq-euq guiqlanq-aq nawq-eu khoertav lofluf mae laer bi aerkhof naeq. พระคุณของพระเจ้าก็เพียงพอสำหรับเจ้าทุกวันอยู่แล้ว ที่ไหนมีความอ่อนแอ ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าก็จะปรากฏชัดเจนที่นั่น laer ghaqkhaer Pawrluv bae bi aernaeq nga Yeqsur Kali nae. Nawr ghaq bif bif-eu kharjav gar Yeqsur Kali-euq baoq khoer bimawr lar mae laer aernaeq taq. Ngar mya-aq, ghaqkhav-eu tsawrhaq jawrshar dov-eu tsawrhaq mawq-awr jawrgar ir ma laq? Ghaq bif bif-eu baqda mirnae mawq-awr jawrgar ir-a jeq tiqpov nav shaqzanq nargawr jav-eu baqda mirnae Yeqsur dawqpae taeqni janr nae, heupov-aq Yeqsur Kali nae janr-euq mae laer 100% siqlar jeq nawr ghaq baq baq lof-eu baqda mirnae. Or, dawr-aer mawr-aer, ngar ngeur tiq aqsur ghaq le laer par narhaq ma yawqha yawq. Pawrluv nawq-anr hawmawr nawq nae caer-awr nae Miqyaer gar mr-awr shirkhav-eu tsawrhaq deuq-anr naeq mr-eu tsawrhaq deuq-anr naqbaer shir-eu parjeq nae uvdav-aer khawf naeq jir dov-ir-a le. Khoerghaq deuq smq pov byaeni shar ngae, Yeqsur maqlav taq naeq laer maqaer-a. Aerkhawf ni ngaq-euq guiqlanq nawq-anr gharduq lof mae. Tiqpov nav aqduimaf heulof-aer jawrshar maqdov khawf ni, yawqjeq yawqbeu maqjur-aq lawr, jav paq ghae deuq jav mae ngeur mae laq? Aerkhawf ni, heulof-aer nuima pyaeq taq-awr nae guiqlanq shar shar jawr ngae tiqjawr-aq, aqnymr maq nargawr taqler-a le, aqmyan taqler maqsiq, ghawqmae lof-aer haiq mar laf. Miqyaer yawshaef khanqsaer damq naeq ma laf khawf taer Miqyaer jaceuq siq. Aqmeq. ตอนนี้ผมหายแล้ว น้ำมูกไม่ออกแล้ว ขอบคุณพระเจ้า แต่ผมไม่ได้เถียง มันไม่ได้ทะเลาะกับพระเจ้าแล้วตอนนี้ ขอบคุณพระเจ้า Ngaeq-aer cae, ngaeq-aer ngaeq, ngaeq-aer nuima ghanr nar, Jarlif lafkhoer aqjox boftaq, nuima ghanr-eu tsawrhaq-aq jeq janrnaeq-a. Nawq-awr naeq jeq, คนที่มีใจแข็งต่อหน้าพระเจ้า พระเจ้าจะเหยียบให้ลง ใครถ่อมตัวลง พระเจ้าจะยกเขาขึ้น อาเมน เพราะฉะนั้นเราต้องถ่อมตัวลง รอที่พระเจ้าจะยกเราขึ้น Teubaqda mirnae yaqmiq aqbur-eu ghaq jir ni-awr sher nawr, ตอนนั้นเขาอาจจะโอ้อวดอยู่ เป็นคนรวยนี่ใช่ไหม มีเงินนี่ใช่ไหม ไม่มีล่ะ คนรวยกับคนจนใช้ชีวิตต่างกันไหมครับ ต่างไหม ต่าง โอ้ คนรวยก็สร้อยคอก็ใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมฮะ คนจนก็มีต่างหูก็ โอ้โห ถือว่าโอเคนะ ไม่มีค่ะ เวลาเดินก็ คนรวยก็จะเดินแบบไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่เคยรวยอ่ะนะ ผู้หญิงคนนี้เคยมีเงินนะ มีเงินสามารถรักษา 12 ปีนี่ โอ้ เยอะนะ เยอะไหมครับ เยอะ โอ้ พวกเรานี่ 12 วันนี้ไม่ทำงานนี่ไม่มีจะกินแล้วเนี่ย อันนี้ 12 ปีนะ ใช้เงินเท่าไหร่ คิดดู รวย ใช่ไหมล่ะ จะเป็นคนโอ้อวด โอ้โห กูเนี่ยรวย ไม่เหมือนเขา แต่พอโรคโลหิตตกมา เป็นยังไงฮะ จนเลย เงินไม่เหลือแล้ว สิ่งที่เหลือคือใคร พระเยซู อาเมน อาเมน อยากจะบอกคุณว่า ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตคือพระเยซู ใช่ไหมล่ะ Aernaeq sher, muiq-eu lafsawq Yeqsur Kali mae aernaeq sher. Yeqsur Kali aqsur ghaq nae jawr-ir nar, teughaq muiqlar mae. อาเมนไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ความเชื่อที่พระเยซูประทานให้กับเรานั้นเปรียบเสมือนปุ๋ย ปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยนั้นไปตกอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็งอกงามขึ้น แต่ยาฆ่าหญ้าไปลงที่ไหนฮะ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรา ให้เป็นเหมือนปุ๋ยปีใหม่ปีนี้ อาเมนไหม เมื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิต อะไรที่เราทำไม่ได้ พระเจ้าก็จะแก้ไขให้เราดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้อง ข้างในของเราก็ต้องมีสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นเราจะทำสิ่งที่ดี เหมือนปุ๋ย อาเมนไหมครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ